noches tengan todos ustedes y bienvenidos nuevamente a este Tu Asterisco, un noticiero de triste presupuesto y nada de credibilidad, trayéndote las primicias de ningún lado. Siéntate y disfruta de este hermoso noticiero. Yo soy El Mamón. Si dicho esto, ¡comenzamos! Ser una arpía con suerte, algo que toda mi vida he deseado ser. Sí, arpía y con suerte, pero que el universo pues nada más no, y sin suerte pues no puedo ser arpía. Tú eres prole y tienes que fregarle todos los días, ni modo. Sin embargo, existen otras con tanta suerte como para ganarse 10,000 pesos semanales de por vida. Sí, y uno aquí haciendo nada. Daniela León Ruz es una chica, Ruz o Ruiz, quién sabe. Es una chica de 18 años de Orlando, Florida, que consiguió el premio al que tanta gente le invierte su vida literal. Así, se entregan todo su dinero, su tiempo ahí, con solamente unos dolaritos, lo que le costaba un boleto nada más. Prácticamente esta chica tiene solucionada su vida financiera. ¿Y por qué? Porque recibirá semanalmente $500. Son 10,000 pesos mexicanos. Es comprarte una Nintendo Switch cada semana. Nintendo, por favor, dame cosas. Haciendo un cálculo rápido, recibiría $26,000, que es casi $500,000 de pesos al año. ¿Saben cuál era la posibilidad de sacarse este premio? De 1 en 6 millones. Si tú quisieras, te podrían dar todo el premio, que son como $500,000 en efectivo. Pero nuestra suertuda más envidiada no salió muy inteligente, ya que prefirió ajustarse a un salario de $26,000 anuales. No, ¿sabe qué? Es que $500,000 así de trancazo es demasiado dinero. No creo que pudiera controlarme. Yo creo que lo más lógico e inteligente es que me dieran $500 a la semana. O sea, lo normal con lo que una chica de 18 años puede vivir. Y apenas, obvio. A pesar de toda nuestra envidia, la decisión que tomó esta chica, según especialistas, fue la más acertada, ya que el 70% de las personas que ganan algún premio de la lotería quedan en bancarrota después de 10 años. Según nuestro sabio consejero en economía, Forbes, si un día llegaras a ganar la lotería, primero, háblame y me pasas una lana porque te estoy dando este consejo. Después, divides el premio para evitar cambiar drásticamente de nivel socioeconómico. Invierte lo ganado y vivan de sus ganancias, no de lo ganado. Consejazo. Y solo para matar la ilusión, eso de por vida es un truco de la lotería, cuando en realidad solamente recibirá este dinero por unos 20 años. Aún así, ¿quién lo rechazaría? Ni tú, no te hagas, por favor. A ti te doy 100 pesos a la semana y con eso das de brincos con $5. Es más, si te doy $1 diario, me darías las gracias toda tu vida. No te hagas. Continuamos, pero no te hagas, ya. Ser un hombre perfecto. Algo que los hombres niegan que les importa, pero que de igual forma nos acompañan a hacer las compras y quedarse sentados horas esperándonos. Ajá, y no les importa, claro. Pero no se preocupen, como siempre yo vengo aquí a traerles la buena nueva. Olviden su sufrimiento, honorables esperpentos. Basta de esperarnos apachurrados en una banca mientras cargan las bolsas. Basta de ver cómo el tiempo se escurre entre tus dedos sin poder hacer nada, de ver cómo la batería de tu celular se consume. Ya no pienses en terminar esto por las malas. La salvación ha llegado. ¿Y por parte de quién? De los chinos. En un centro comercial en Shanghái se instaló la primera cabina para maridos. ¿Y qué tenemos para ustedes? Podrán jugar todo el tiempo que quieran, así jugando videojuegos mientras sus mujeres, novias, esposas, amantes no, mientras ellas terminan de hacer sus compras. Además de todo, el servicio es completamente gratuito. Best mod ever. Bueno, eso de gratuito es solamente por un ratito en lo que hacen publicidad y después van a empezar a cobrar. Pero no importa. Este concepto ya se hizo viral en redes sociales y en muchas partes del mundo, con hombres alrededor implorando por estas cabinas en más centros comerciales. ¿Y ustedes qué opinan? ¿Te latería tener un lugar donde tu pareja pudiera pasar el día jugando en lugar de acompañarte a hacer las compras? ¿Verdad que no? ¿No? Entonces, únete a esta campaña en contra de las cabinas para parejas jugadoras. Tienen que
pasar tiempo con nosotras, aunque no los pelemos, aunque tengas que estar ahí viendo a nada y no entiendas de colores porque tus conos y tus bastones no te dan para ver colores ni variedades, no importa, aunque te obligue a estar en contra de tu voluntad, porque así son los hombres perfectos, que anteponen su felicidad por nosotras, por las mujeres. ¡Muy bien! No, ¿verdad? Por eso estamos como estamos. Continuamos. Y hablando de hombres siendo maltratados por la especie femenina, observemos el siguiente abuso por parte de una señora que tomó ventaja del momento más sensible, frágil y desprotegido que puede tener cualquier ser humano: dormir. ¡Sí! Despacito ya llegó hasta los ronquidos. Justin Bieber ya dijo que no la quiere cantar más y esta señora ingeniosamente grabó los ronquidos de su marido durante 4 años. No es broma, tardó 4 años esperando a que llegara la canción correcta, el hit del momento, para poder recopilarlo y presumir a su marido al internet. Con ayuda de uno de sus sobrinos fue que pudieron armar el remix de Despacito. Estuve filmando a mi marido cada vez que roncaba por 4 años, mezclándolo de una forma especial. Con la ayuda de mi sobrino, salió esto. Espero lo disfrute. Teniendo que soportar esos ronquidos, y al señor Raúl Amador por su gran superpoder de poder quedarse dormido en toda clase de lugares extraños. Llegamos al final de Tu Asterisco. Gracias por vernos nuevamente. Si te gustó, no olvides pintarnos manita arriba y suscribirte a este canal para que semana a semana te lleguen todos nuestros videos. También puedes ir a ver otros que tenemos justamente de este mismo estilo: vlogs, videojuegos, de todo un poco. Recuerda que todo mi estrés y mi odio son para la niña más suertuda del mundo. ¡Córtale, punkis! Buenas noches, muchas gracias y hasta la próxima.